Ka laisimna khat maw, ka laisimna khat ah mi khat in bang ci hiam cih leh, Topa aw, kei bel man taktak ta in ka lungkia lua ta, ci-in ah Topa kiang ka gen ci e maw. In ah tua khit ciangin ah Pasian in ah bang dawng hiam cih leh, hoi ei, ka ta, nang man na hih leh kei nasep hong kipan thei ta ning ei, ci-a dawng ci e maw. Hih pen a simple mahmah ding tawh kipat hang ken powerful sa lua e. Kha veivei ciang ei mihing lam pan a pen ei hihna kisuangin hih zo ning ei, hanciam zo ning ei cih dan a kihanciam kha in ah Pasian pen hun kipia kha lo thei e maw. Ahi zongin ah Pasian kiangah, Topa aw, kei lam panin ah man taktak ta ing ei, I surrender to you, nang a ding kipiakhia ing ei, i cih ciang bekin ah Pasian in na a sem ahih pat lam pen i tu i nuntak sung teng kitel mahmah e maw. Ei sepna tawh a ngah lo ahih lam, ei sepna bek tawh, ei kalsuan, ei hanciamna tawh a kigualzo ahih loh lam pen kilang mahmah e maw. Tua hi ciangin ah i nuntakna lungkiatna khong a om ciang, ahih kei leh a tawntung hi mai, God, I'm done, I surrender ci lel leng mate, Pasian in ama lamah na hong sem leh kigualzo baih in ah kimavang baih ding hi cih tha kipia nuam hang. Lungdam.